E, naka. Sa ni bula, ni bula, vinaka na sema mai. Vinaka vakalevu na sema tiko mai na veitalanoa nikua. Sa. Sa bula mai Wellington. Bula vinaka. Radini Talatala Mudu mai Wellington. Vakabula sara tiko e Naisausau na marama Tailevu. Bula vinaka Jone Batiwale. Kei bula Olivia Solei Batiwale. Drau bula. Drau bula vinaka. Bula Mereseni Niudamu, dou bula mai Nadi. Vinaka, vinaka. Dou bula mai Sawani. Bula Ravai Fatiaki. Bula vinaka. Bula Vilame Waqalaivi. Isa, vinaka, vinaka vakalevu. Ke warai na saqa mo taubale ga. Totoka vakaoti na sere qo me varatou na caucau ni delai na kulakula. Rogorogo vinaka dina na sere qo ni semati keda tiko kei na yasana vakaturaga o Tailevu ena vula oqo, na vula i doi. Eda gade sara tiko kina vuqa sara na veivanua eda taleva tiko, totoka vakaoti na veivanua eda gole kina, ni levu na ka eda vulica, e? Totoka sara na sema tiko mai vei kemuni na vakabula tiko mai, Iva Nancy Vunikura, vei iratou na wekadatou mai na yanuyanu vakaturaga o Gau, ni bula, ni bula vinaka, totoka na sema mai. Angela Susu, di Susu, bula vinaka vei kemudou na vakarorogo tiko mai Niusiladi levu. Mai Otago, mai Niusiladi. Vakabula tale tiko ga vei ira na veiwekani mai Niusiladi lailai, vei ira era sema tiko mai na noqu yanuyanu o Kadavu, nuitaki ni bulabula vinaka tiko ena gauna eda sogobutu tiko kina na gauna oqo, baleta na mate e takavi keda tiko, ia, e sega ni vakalailaitaki keda, ni rawa ni da mai sema vata ena dua na ivatavata qo ena ivolamata ena veisiga tabu, era dau sureti mai na noda vulagi dokai me da mai dabe, da veitalanoa, da tara koro, da veidredrevaki, me da guilecava tu kina na wawale beka ni vakasama kei na yago. Ia, da marautaka sara na vula qo ni sa ra gole tiko mai vica na wekada ena yasana o Tailevu, sa ra mai veitalanoataka tiko e vuqa sara na veitalanoa rogorogo vinaka. Na tabana ni tiko bulabula, e gole mai kina na turaga ni Bau o Panapasa Daunakamakama. Gole tale ga mai dua na marama ni Kumi, o Losalini Batikota. Qasenivuli sara tiko mai na vuli kei vuravura, o Mongolia. Toka na nona koronivuli ena tadrua ni tolu na matanitu lelevu qo: China, o Rusia, vata kei Mongolia. E lai qasenivuli toka kina na marama ni Kumi qo. Vinaka vakalevu, Losalini Batikota, na nomudou solia na nomu gauna mo ni dou wasea mai so na itukutuku me vakataka so na vosavosa vakaviti me baleti kemudou sara ga na wekaqu mai Tailevu, koya e rawa kina me da mai sota vata kina qo me da mai veitalanoa. Gole tale ga mai na marama ni Bau, o Adi Eciki Kaunabalarua, ena nona mai bula goci keda tiko o koya ena nona itavi e qarava tiko ena yasana o Tailevu, ena Tailevu Provincial Council. Ia, ena siga vinaka nikua, eda marautaka sara vakalevu ni mai tiko tale ga ena keda maliwa e dua na marama kilai levu ena buturara ni vuli. E vakaitavitaki koya ena vuqa sara na veitavi lelevu lalai ena noda matanitu o Viti. Ia, a vakaitavi tale ga koya ena so na veicakacaka ena wasa Pasifika. Ia, eda marautaka sara na siga levu nikua ni solia na nona gauna, marama osooso, marautaka ni solia na nona gauna me mai talanoa vei keda, mai wasea tu eso na veika e vinakata me mai wasea vei keda, me da vakayaloqaqataki kina. Na vanua cava ga o ni sema tiko mai kina, keirau vakabula ruarua tiko yani vei kemuni kece sara na veiwekani. Ni se bera ni au solia na gauna me vakabula mai, au na via taura tale ga na gauna oqo meu vakabula vua na turaga vaka tiko na nona vunivola na marama oqo, o Jone Batiwale. Na gauna oqo e vakarorogo sara tiko ga mai kina oqo o koya ena nona varada ni vale. Au marautaka sara, vinaka vakalevu naita Jone Batiwale, cakacaka tiko ena Univesiti ni Ceva ni Pasifika. Cakacaka tiko ena tabana ni wilivola, na library. Dua na ka na isema e tu vua na turaga oqo. Da marautaka, vinaka vakalevu sara naita na yalovinaka kei na nomuni lomasoli mo ni semati au kei na marama oqo. E vuqa sara na veika eda kilai tani kina o koya e dua ya ni sevu ni gone iTaukei me tauri vola ena Univesiti ni Ceva ena veika vakasainisi. Rairai daumaka me da sa na vakabula sara oqo vua. Ni bula, ni bula vinaka marama naita, qasenivuli vakacegu Viniana Kunabuli. Ni sa bula vinaka. Isa. Ni bulabula vinaka tiko nikua? Io, au matai mada ga au vakaraitaka na noqu rokova. Isa. Au doka vakalevu na noqu bau sureti tu meu mai vakaitavi ena nomuni porokaramu dokai oqo. Siga vinaka edai, ni vosota na baluni au sa tukuna tiko vei kemuni. Marautaki tiko na yabaki dua ni makubuqu. Au sa vakabula tiko yani vei kemuni kece sara na vakarorogo tiko mai. Au ni kua ni leqataka na osooso, oqo sa vakacegu tu, sa vakaosoosotaki au tiko ga na makubuqu. Au sa taleitaka na gauna vinaka oqo. Au nanuma, au nuitaka ni na yaga na veitalanoa oqo. Vinaka. Sa vinaka, vinaka vakalevu sara na nomuni solia na nomuni gauna, ni ra tiko na makubumuni, au kila ni ra solia tu vakalevu vei kemuni na marau, se vakacava? Donu, donu. Sa vu ni marau tu ga o ira. Sa totoka, totoka vakaoti, vinaka. Ia, me tekivutaka ga na daru veitalanoa. Ke rawa ga ni o ni vakamacalataki kemuni ga na vanua ni nomuni koro, kei ratou na nomuni matavuvale, vei keimami na vakarorogo tiko yani nikua. Na valevu, me vaka ga sa tukuni tiko na yacaqu Viniana Kunabuli. Noqu koro mai Naisausau, mai Namara. Au vasu i Nakorolevu, i Namara tale ga. Noqu itubutubu, na vuniwai, Ratu Sikeli, i Daunibau. vata kei na tubutubu marama, a keirau veiyacani tiko ga. Na neitou vuvale keitou lewe ciwa. O yau ka ono tiko na matavuvale lewe ciwa. Sa ratou leqa e ono, keitou sa bula tiko ga qo na tolu. Qase duadua na marama Radini Talatala, e Dinani Sevulaca. Kemuni na kilai koya beka. Sa tiko na gauna qo mai Serene. Sei au ka gone duadua, dua na turaga, Ratu Eroni. Ia beka na vakacaca na noqu vuvale kei na vanua au cavutu mai kina. Sa vinaka, vinaka vakalevu. Au kila ni na luvemu ni gone yalewa tale ga o Viema, ia keirau vuli vata mai Adi Cakobau. E rawa ni o ni vakamacalataka tale ga vakalekaleka na nomuni vuli, na nomuni tubu cake mai, me yacova na nomuni laki yacova na vuli ena vuli torocake. Na. Au tekivu ga mai na koronivuli mai Mago, kalasi dua, kalasi rua, ni a cakacaka tiko vakavuniwai kina vakavuniwai na noqu itubutubu turaga. Au se qai kalasi dua sa leqa na neitou nau. Sa mani tukuni meu sa gole mai Suva meu mai vuli, meu tomani rau na tuakaqu kei na taciqu, rau sa vuli tiko i Suva, au qai mai kalasi tolu ena koronivuli i Delainamasi. Mai Nasinu. Au se qai kalasi tolu ga ya sa leqa tale na neitou ratu. Au qai veitarogi na kalasi ono, au rawata na veitarogi meu gole i Adi Cakobau. Se tekivu kina na fomu dua. Au via vakaraitaka ga ni ko ga na marama qai susugi keitou na neitou nei. O koya na gauna ya sa nasi vakacegu tiko kina. Keitou lewe ono, keitou lewe walu, ciwa. Keitou bula tiko ga ena nona peniseni, 30 na paudi dua na vula. Ya na ilavo e saumi kina na wai, na livaliva, na keitou kakana, na vuli. Au sega ni kila e caka tiko vakacava na marama qo. Ia na gauna sa rawa kina na veitarogi me gole i Sawani, kalougata na gauna ya ni tiko dua na grant na matanitu. A rawa ni vukei kina e so vata kei keimami, vata kei au. E saumi taucoko sara ga na outfit ni curu i bure, na icurucuru. Ke a sega beka o yau na serere, sega beka ni sa rawata na vuli torocake. Ni na sega ni dua e na vuli na secondary, e. Ni na sega ni vakailavotaki rawa. Sa vakavinavinaka tiko kina vua na turaga ena tikina ya. Au fomu dua lai fomu ono ena yabaki 1970. Sa veitarogi kina na New Zealand University Entrance. Sa dina. Au qai gole mai kea na University ni Ceva, se gauna ya se tu kina na program na preliminary, e? Preliminary two, koya sa form seven tiko na gauna qo. Taleitaka tu ga na cava mada e dau vakauqeti kemuni mo ni goleva na vuli vakasainisi? Au taleitaka na vulica na kena veika e vakavolivoliti keda, na kena vakamatailalai, na environment, na veika bula, na veika vaka oya vata kei na vakadidike e sala vata kaya, e. Na cakacaka ena laboratory, na vuli na laboratory, kei na so na gauna da lai vakadidike tu i tautuba. Koya e sa tekivu mai kea na noqu taleitaka tiko ga na lesoni qo na science. Io. Sa dina. Ena nomuni vuli mai Adi Cakobau, na cava eso na ka o rawa ni o nanuma ni a vukea na nomu tubu cake vakagone yalewa ena nomu a vuli tiko mai kea? O na veituberi levu ena koronivuli ya, e? Nodra veituberi na qasenivuli, o metereni, o ira na itokani, Itokani vakavuli o ira na sa liu cake vei keda, e, ko ira na noda senior girls. Ra veivakavulici, keda vakavulici na ka kece, me yaco mada ga na file-taki ni sele. E? Na yayani, na mataqali savasava ni sulu, na kena maroroi. Ni da sa lai kana, na kena vakayagataki na icula, na isele, ko da sega tu ni matau mai kina. Na veika oya, e, na bula i bure sa, io, na bula mai Sawani sa vukei au sara vakalevu. Na noqu vuli, na noqu torocake, na noqu tubu, noqu rawa ka. Na loma ni valenivuli, na taudaku ni valenivuli, ena veika kece tale e vakavulici, me vaka e extracurricular activities, e? Sa. Ia na nomu sa qai lai soli na nomu icurucuru mo ni lai ki vuli, o raica ni noqu rogoca toka mada ga ya na 30 na paodi, e? Dua na vula koya e soli tiko vei na nomuni nei, koya e qaravi veisusu, e? Dua dina na veiqaravi maqosa beka au rawa ni vakamacalataka, e, ni na ilavo lailai ya, me rawata na nomudou bula kece na veitacini ena gauna ya. Io. Da sini, da kana, da sa vulica sara ga na kana vakalalai, e? Me rauta ga. Keitou lewe walu ya rawa ni keitou lewe ciwa vata kei koya, 10. Na rawa ni lima na soseti beka e saqa me rauti keitou kece. Vica na tikini tavioka. Ia, sega vakadua ni dua na gauna me keitou kaya ni keitou sini kana, e, se sini keitou vakani, se me keitou gunu ti na dua na yakavi. Au sa dau drukataka sara, au dau talanoataka tu vei rau na luvequ, vei ratou na luvequ. Na veisusu ya, e. Na ilavo lailai ya e cakacakataka toka na marama qo me keitou bula kina vakavuvale. Sa totoka vakaoti, e dua na ka qo eda vuli kina, e. Vei keda na gauna nikua na kena vakayagataki vakamatau na noda sede, vei keda mada ga na marama tina, e. Totoka dina na nomu vuli mai vua, ena ilavo lailai ga ya, dou bula kece kina, dou rawati kemudou tale ga ena nomudou dui cakacaka. Io, sa totoka dina. Io. Sa totoka, totoka vakaoti. Sa. Au vakalesuya tale na nomu sa qai mai vuli na University ni Ceva. O sa qai mani digitaka mo mai vulica na, mo cakava na nomu Bachelor of Science, e? Ena lima na yabaki ya. Tiko dua na lesoni o ni qai digitaka mo ni vaka me nomuni major, ena nomuni cakava na nomuni vuli ya? Ia na gauna ya keitou se taura vata na e rua, e, chemistry vata kei na biology. Sa dina. Sa oti na imatai ni yabaki sa qai curu mai na education. Sa dina. Ia. Na physics na gauna ya, yacova tu ga na 200 level. Sa dina. Baleta tekivu na physics, biology, chemistry. 300 sa qai physics ga, biology ga, na chemistry vata kei na education. Sa dina. E vakacava o ira na nomuni qasenivuli? E vuqa era vulagi mai na Pasifika, era nomudou qasenivuli? Io, era kece sara ga. Dua ga na, ratou le rua, rau le rua na turaga ni Idia. Sa dina. Na kena vo na vulagi mai, e? Sa. Kena ibalebale ni nomuni, me vaka ni o ni gone yalewa ni Viti, o ni vuli mai Sawani ena koronivuli veivakarautaki. Na cava e gole tu na nomuni vakasama ni qo ni o ni sa curu yani na dua tale na katuba levu cake ni vuli torocake? E dua na ka o ni vinakata mo ni wasea vei ira beka na gone yalewa era vakarogo tiko mai na veitalanoa nikua, me baleta na noda sa tadolova yani na vuli torocake, vakauasivi na veika vakasainisi? Io. O yau me vaka ga ni o ni kila tiko na isususu ya, e? Isa. Au sa kila tiko ni au se tiko mai Sawani, sa dau lako tiko ena veisiko ira na itubutubu. So na gauna dau lako yani noqu nei. Au sa raici ira na itubutubu, au sa dau diva tu me rau a se bula na noqu itubutubu me rau mai veisiko, e. Dua na ka au sa qai tukuna tiko mai na lomaqu na gauna ya. Me kua ni qai tukuni niu sega ni rawata vinaka noqu vuli, niu luveniyali. Sa qai qarava tiko mai noqu itavi me kena vinaka duadua sara. Sa mai yaco ena university, me tabana vou, e. Sa gadreva ga na noda lai vuli ena veisiga, noda vakarorogo. Dua beka na ka keimami sega ni dau rawata vakavinaka na gone iTaukei na gauna ya na taro, e? Dina. Ni ka keimami sega ni kila, ni keimami taroga, e? Right. Se me keimami lako tale raica na lecturer ena dua na gauna me tukuni vei rau ni vakadodonutaka mada vei au na ka qo. E? Io. Ko na ka beka ya me sa yaga meda vulica na gauna qo. E? Sa dina. Meda sa sega ni kila, meda taro. Dina sara. Meda taro me vakamatatataki vei keda. Me kua ga ni da qai sega ni kila yarayara tiko, qai vakavuna na loma, e? Dina sara ga. Isa, dua na veika vinaka sara ga ni wasea mai qori. E veivakauqeti, e? Me vaka ni vuqa vei keda na gone iTaukei, vaka eda dau sega ni vakauqeti meda dau taro, e? Ia, qo sa da gole yani ena dua tale na vuravura levu, vuravura vou beka, e? Io. Isa. Io. Na gadrevi. Io. Na kila ga na boarding school, na kena lawa, kei na noda taqomaki tu kina, very strict, e? Yeah. And strict upbringing from home. Da qai lako ena university, vaka e tadola kece tu na ka, e? Sa sega tale ni dua me tukuna tiko vaqo, e? Yadra vakamataka, e? O lai vuli nikua. Ia sa noda lewa sara ga vata kei keda, e? Ko na lewa ya me vakatautaki ga vua na Turaga, e? Dina sara ga, dina sara ga. Dina sara ga, isa. Rawarawa na veika e vakavolivoliti keda. Dina. Ka dina. Sa, kea sa soli sara ga kina na vosa vakaperitania ya, e? Na freedom. Qori sara ga. Dina, sa na qai vakatau sara ga vei keda na nomu lako lai kalasi, e, se o via davo tu mada ga, se mo kua ni cakava nomu assignment, na ki sara ga ni nomu pasi kei na nomu sega ni pasi, sa tiko sara ga e ligamu, e? Qori sara ga. Isa. Isa, au vakananuma lesu tale na nomu, na ka o ni vakamacalataka na veisiko, e, gole yani Adi Cakobau, na nomuni raici ira na vo ni gone tiko na nodra itubutubu, au vakasamataka lesu tale na gauna o ni sa tauri vola kina ena University ni Ceva ena 1975. Rawa ni o ni vakalesuya tale mada na tiki ni gauna ya, ena gauna o ni sa mai rawata kina na nomuni vuli. Na gauna beka au sa macala kina niu sa na tauri vola, na gauna ya sa qai tukuni kina vei au ni o yau matai ni marama ni Viti meu rawata na koroi qo. Na gauna ni vuli au sega sara ni vakasamataka tu na ka ya. Sega ni lako mai noqu vakasama, noqu vakanananu. Baleta au sa saga tiko ga qo sa dua na tabana ni vuli meu lakova. Meu saga meu rawata vakavinaka. Na kena qai mai tukuni vei au na o ratou na, so vei ratou na lecturers na gauna ni graduation, "Do you know that you're the first Fijian female to get?" Oh, really? E sa qai vakakurabuitaka, dua tale na vakavinavinaka levu, e. Ia na noqu ni tu sara ga kea na gauna ni soli vola, keirau marautaka vata tu vata kei ratou na noqu, se ratou bula na ganequ, na tuakaqu. Na sasaga ya ni sa mai rawa. Ia au via vakamacalataka ga mai kea, e rua tale na marama noqu itokani vinaka, rau muri tu ga vei au dua na yabaki, baleta ga ni rau a curu yani o Tepola Cavu, qo sa na italatala Tepola Raicebe. Oi. Dibuna Kubuabola, Mrs Raivoce. O rau qai curu ga yani na dua na yabaki, e taravi au yani. Ni da tu ga na university, e levu na vuli da sa cakava vata tu, e, se da lako yani na matai ni yabaki se ikarua sa. E levu na ka keitou sa veitokoni vakavinaka sara tiko kina. Au liu ga o yau baleta ga niu a liu i Sawai, i university, o rau sa graduate na yabaki tarava. Kena ibalebale mai o keitou beka na isevu ni marama ni Viti keitou rawata na koroi qo mai na University ni Ceva, e. Isa, sa rogorogo vinaka dina, isa. Dou vakarorogo sara tu ga mai o Tepola Raicebe, dou talatala Tepola, dou vakabula tiko mai. Ke vakarorogo tiko mai Melbourne. Malo, malo bula, talatala Tepola Raicebe. Vinaka, vinaka vakalevu na sema tiko mai. Isa. Totoka, e, na qai raica na cavuisausau vei keda na marama ni Viti, e sega beka ni dua na ka e dredre, e, kevaka sa rawa vei kemudou na le tolu na marama oqo, mo dou rawata na icovi levu ya, ni nomudou rawata na isausau levu ya, sa dua na veivakauqeti levu dina vei keimami na qai muri yani. It can be done, eh? Yes. It can be done. Dina sara ga, dina sara ga. You have to have the drive to do it, the right attitude to do it. Au via vakaraitaka tale ga ni ratou levu na marama ratou sa vakaroi na science, se bera o keitou, io ira rawata kece mai na university mai valagi. O Mrs Suliana Siotibau, o na tacina o Mrs Litiana Seniloli, o ratou vakoroi tale ga na science, ia rau rawata mai na university mai valagi. O keitou ga sa qai mai kena isevu na university ni ceva. A, dina. Sa totoka, totoka vakaoti. Na qai raica na, ni cavuta kece tiko mai, voleka ni yaca kece ga ni marama. Se vakacava marama naita, totoka dina. Isa. Na qai raica kina na ivosavosa beka ya, e? So, ratou kaya so, e, na girls can do anything, e? O women can do anything. Qo dua dina na ibolebole levu, dodonu meda marautaka na marama, vuqa sara vei ira era vakarorogo tiko mai nikua. That if you put your mind to something, you can do it. Just have to have the right attitude. Talevu ga vua na Turaga, e? Emeni, emeni. Dina sara ga. Na rawa. Sa totoka, totoka vakaoti. Dua na ka na nodra vakavinavinaka tiko mai na lewe 100 vakacaca na vakarorogo tiko mai qo, na nodra marautaka na nomuni wasea tiko mai na nomuni talanoa, na dredre o ni lako curuma mai, na nodrau yali na nomuni tubutubu, na nodra veiqaravi mai na nomuni nei, e sega vakadua ni vakayaloyalotaki kemuni, e? E, o ni sasaga tiko ga, o ni sasaga tiko ga. Totoka dina vakaoti, e keimami vuli kece kina. Vinaka, na. Isa. Ia, na taro tarava au nanuma meu tarogi kemuni kina me baleta na nomuni sa qai gole na tabana ni education. E, se na tabana ni vuli. Rawa ni o ni vakamacalataka mai ena nomuni sa taiki qo, mo ni sa gole na tabana ni veivakavulici? Io, vinaka. Na imatai ga ni lesilesi na 1976, au lesu tale i Sawani. Lai qasenivuli tale kea, qasenivuli ni science. Oti ga ya sa mai sema yani na vuvale, au sa qai gole i Matavatucou. Ni a sa qasenivuli tu mai kina na tamadratou na gone. Qasenivuli mai QVS na 1977 ki na 1980. Dina. Keitou qai gole mai kea ina koronivuli na Nadroga na Vosa College tiko qo, ko tiko i Cuvu. Na yacova na 83, a lai vuli na tamadratou na gone i valagi, keitou lako vata tu i Vancouver. Lesu mai, au mai tiko vakalailai i BMS. Dina. Au tiko i BMS na 1987, e yaco dua na veisau ni veiliutaki. Au sa mani mai biu tu meu taura vakatawa na itutu vakaqasenivuli liu BMS na 1987. Mai na ikarua ni wasewase ni vuli me yacova ni cava na yabaki. 1988 keitou sa gole tale i Matavatucou, sa lesi na tamadratou na gone me sa lai liutaka na koronivuli Matavatucou. 88 ina 1991, au sa qarava tiko ga na tabana ni Head of Science Department, e? Na 91, 92 keitou sa lesu i Lautoka. Au lai qasenivuli vakalailai ga e Tilaka High School, au lako i Ba Provincial High School. Qai oti na 1993 kei sa lesu mai o koya i Suva. Ia. Sa gole mai na Laucala Bay Secondary School. Mai qarava tiko ga na tabana ni Head of Science Department mai kea. Na 1997 sa qai lesi na curriculum unit. Meu lai kena qarava na tabana ni basic science, forms 1 to 4. Oti ga i kea, au lai toso cake meu qarava na Principal Education Officer Primary, meu raica na primary taucoko mai na kalasi dua ki na kalasi walu, vata kei ira na kena dauraivuli. 2006. Au mai tauri tiko na itu vakatawa na itutu vaka-director ni Curriculum Advisory Services. Me yacova na noqu cegu ena 2009, vula o Noveba. Sa ya na veiqaravi vakacakacaka. Sa oti ga ya, sa qai 2013 ki na 2019, ono na yabaki ratou kerei au na matanitu o Tuvalu. Meu lai qarava na itavi vaka curriculum consultant ina nodratou tabacakacaka ni vuli. Qai cegu tiko mai kea na Tiseba 2019. Dina. Sa qai mai cegu dina tiko qo. Oi, raica, ke balebale na cegu sa qai cegu wale toka ga qo, sa totoka dina. Au sa taleitaka dina na kemuni taba ni dara toka na ka ni ka mai Tuvalu, sa totoka vakaoti. Ia. Era sa kerea tale mai Tuvalu me toso, kaya au sa qase. Au vinakata me qai dua na ka yacovi au, meu sa tiko vata kei iratou na luvequ. Me kua ni mai yacovi au tiko. Totoka vakaoti. Ia qo ni sa da tu qo na mona livaliva, e, sa tu qo na computer, na veika vaqo. Au kila ke so na ka eratou na vinakata beka mai mo ni cakava, eratou na veitaratara ga mai na mona livaliva. E lako tu ga mai qo. Free of charge. Totoka, totoka vakaoti. Dua na ka nodra vakabula tiko mai qo vica nomuni gonevuli. Ni bula, ni bula vinaka, e vuqa era nanumi kemuni tiko mai ni o ni nodra qasenivuli. Au nuitaka vei ira na vakamacala tiko mai qo, era dau gone, era dau vakarorogo beka e koronivuli, mera laurai mada. Totoka vakaoti, isa, e, au dau vakasamataka sara na nodra itavi na qasenivuli, e sega ni itavi rawarawa, e, itavi dredre na veitavi lelevu ra dui cakava tu na veikoronivuli ena veivanua ra dui lesi kina. Kena ibalebale na CDU se na curriculum development, ya na kena biu vata sara ga se monataki na veika e vakatavulici. Io, mai na form, mai kalasi 1 me yacova na form 7. Sa dina. Io. Sa dua toka na cakacaka veitamera levu ya, e, na kena qaravi ni qaravi sara ga qo Viti taucoko na nomudou itavi dou qarava tiko. Io, sa tiko ga na ira na kena dau, e. Sa dina. Education officers na veilesoni yadua. Na primary kei na secondary. Era na via volai ni 30 tiko beka na gauna ya. E, ra qarava kece tiko na cakacaka levu ya. Sa totoka sara ga, e. Isa, dua na ka na nodratou nanumi iko toka mai na wekada mai Tuvalu. Au kila ni era taleitaka sara vakalevu na nomuni veiqaravi, eratou na viavia dredre toka ni biuti kemuni mo ni sa gole mai vakadua i Viti. Io. Io. Isa, totoka, totoka. Ia na nomuni tiko mai Tuvalu ya, e bau tu tale so na isema ni veika o ni veiqaravi kina ena so tale na yanuyanu ena Pasifika, se o ni veiqaravi sara ga vakatabakidua e Tuvalu? Tuvalu sara ga, Tuvalu. Sa dina. Sa dina. O, re, dua toka na gauna balavu, e, 2013 kei na 2019. Ono na yabaki. Io. Ono na yabaki. O ratou ga na education officers i kea, ira na iliuliu ni vuli, ni ra dau lako me ra lai bose, ra lai bose dua na vanua, se dua mada ga na cabinet paper, koya au qai dau veivuke tiko ga vei ira na vakarautaka. Na nodra pepa ina bose, cabinet paper ke vinakati. Ia o ira ga sara na qai kauta tiko na veika oya. Sa dina. Ia na nomuni veiqaravi ya mai Tuvalu, vaka tale ga kina na nomuni veiqaravi na CDU mai Viti, na tabacakacaka ni vuli, kei na nomu qasenivuli ena veikoronivuli o ni sa cavuta tiko mai. Bau tu so na dredre o ni sotava ena nomuni veiqaravi ena veitabana ya, ka gaunisala cava mada o qai ulabaleta kina so na dredre? Ke rawa ni cavuta beka ga e rua vei keimami. Na dua beka ga ko na resources, e? Na kena vakaiyayataki na koronivuli. Vakauasivi vei ira na koronivuli koya e cicivaka na komiti, e? Io. Na vakabibi na tabana ni science, e? E so na vanua e sega tiko na kena laboratory, se sega tu na ni vakaiyayataki vinaka na laboratory. Iyaya kei na wainimate vinakati me qaravi kina na. Ia sa qai dau tukuni tu ga na improvise, e? Ni da vakayagataka dua tale na ka e rawa ni vakayagataki me sosomi ni ka e yali. Koya beka ya na ka e vinakati, kevaka e sa leqa na ivola, sa da sauma sara ga na kena photocopy-taki me nodra na gone. Io. Dua na dredre levu ya ni na ilavo da vakayagataka ena veiqaravi vaqasenivuli ena cakacaka ni veivakavulici. Dua ya na, sa vinakata me photocopy na iyaya, na ivola, na materials, me ra vakayagataka na gone. Baleta ni sa ra sega ni rawa tiko ni volia na kena textbook. Sa. Ko beka ga na dua tale na dredre ga na sega soti ni veitokoni vinaka ira eso na itubutubu, e, ina vuli. So na gauna sa dau nanumi tu ga na qasenivuli ga e nona na vuli. Ia ka bibi meda kila na vuli e tekivu mai vale. Yes. Na veivakavulici e tekivu mai vale. Na gauna mada ga sa caka tiko kina na vuli, meda tokoni ira tiko na qasenivuli ena noda cakacaka vakaitubutubu. Au vakasamataka ni rau tiko mai matavatu, veika na gone sa dau lako sara ga ina itubutubu ni tekivu ga ni yabaki sa kaya, ni yalo vinaka na luvequ me kua tale ni sereki yani. Me sa tu ga i ke. E baleta ni sa sega ni rawata o koya na, levu beka sa sega ni rawata na vakavulica na luvena, na discipline taka na luvena, e? Sa. Io. Na noda veitokoni na itubutubu ni ra suka yani vaqo i vale. Da bau tarogi ira mada ga se cava, vakacava na vuli nikua, na cava ra vulica mai. Kevaka mada ga eda sega ni vuli vinaka sara, e rawa ni dua ga na sala da vukei ira kina na luveda ena vuli. Me soli na gauna me ra qarava nodra vuli lesoni vale, nodra vuli vola. Me ra vakani vakavinaka. Na so na itubutubu sa totoka sara na nodra veitokoni. Ena so ga na vanua e leqa tiko na veitokoni ni itubutubu. Sa. Sa dina. Kena cakacaka vaqasenivuli, e vaka e cava beka dau tukuni, e multitasking, e? O veivakavulici mada ga sa dua na cakacaka levu ni o vakarautaka na tabana ni science, e? O vakarautaka na ka o mo vakavulica, na vakarautaka na laboratory, na ka kece. Sa qai tiko tale nomu cakacaka vaka counselor, vaka advisor, vaka first aid person. Da sega ni qarauna ni sa oti e dua na siga, sega sara ga noda gauna vata kei keda. Me bau dua na bilo ti se vakasigalevu, e? Ia. Na Jisu ga na iwali ni leqa, e? Emeni. Ena gauna osooso vaya, tekivu tiko ga na siga vei Jisu. E tekivu ga vua, masulaki noda siga kei na noda qaravi itavi. Sa na cava na siga, keda sa vakavinavinaka tiko ga vua. Na ka vilevu na cakacaka vaqasenivuli. Dina sara ga. Dina taucoko. O dau, so na gauna au raici ira na gone, au dabe tiko vaqo e mataqu na valenivuli, au dau kaya, na gone qo na sala ena muri e vakatau sara ga na noqu veivakavulici. Keu qarava vakavinaka noqu itavi, o koya sa na lako vinaka sara, lai yarocova dua na cakacaka vinaka. Kevaka au vucesataka tiko noqu itavi, meu sega ni qarava vinaka, ena vale ga na itosotoso ni gone qo. Au na sara ga dau lako tiko noqu vakasama, so na gauna niu veivakavulici. Na neimami qarava vinaka na neimami itavi. Baleta me ra toso na gone qo, me ra toso sara ina vanua era vinakata me ra yaco kina, e. Me kua ni qai tukuni ni leqa na toso ni gone, baleta ni leqa na veivakavulici mai koronivuli. Dina. Dina sara ga. Isa. Dua dina na vosa ni veivakayaloqaqataki levu, e. O ni wasea tiko mai qori na itavi mai vale, e, vei ira na itubutubu, vaka tale ga kina na nomuni itavi na qasenivuli, mo ni makututaka, e. Ni da makututaka na noda veiqaravi. Era na vakila tale ga na qase, o ira na gonevuli, e. Era na vakila. Vakauasivi tale ga na STEM subjects, e, na lesoni vakasainisi. E dau dredre vakalevu sara, e. Ia, kevaka o ni dau makututaka na kena qasenivuli, na kena vakatavulici, na rai donu sara ga o ni sa cavuta tiko mai qori. Se o ni sa bau sotava beka e so na nomuni gonevuli era dau vakabula beka vei kemuni, o ni sa raica beka na vanua sa ra yacova tu beka. So na gauna sa dua tale ni ra sa lai CEO tu, se ra iliuliu tu dua na kabani, se ra vakabula madam tu ga mai. Isa. Isa. Sa da raici ira vaqo, sa ra raici cake tu na nodra itutu cecere, ni da sota sa ia tu ga mai na bula madam. Ia da sa vakavinavinaka ni da sa raica na vanua era sa yaco kina. Dina sara ga, dua dina na marau, e? Ena tarai kemuni na qasenivuli ni o ni raica na, isa, na ligaqu qo, e dua beka na au veivuke ena nona toso na gone qo ena noqu loma ni valenivuli, totoka dina. Sa. O, vinaka. Dua na veivakauqeti levu, e, vei keimami na qasenivuli tiko na gauna oqo, me keimami yalodinataka neimami itavi, itavi levu, itavi lalai. Vaka tale ga kina vei keimami na itubutubu, Au vakasamataka lesu tale na noqu se tubu cake mai. So na gauna dau suka ni vale, dau vakasamataki marama tinaqu. Keitou dau yadua na bilo ti. So na gauna ti drau ni moli, se ti loloa sara ga. Au qai dau taleitaki marama tinaqu, na matai ga ni taro ya. Cava mada o vulica nikua? Na ka vaya dau sega ni dau yali rawa vei au, dau qai vakasamataka, isa. So na tina e vabeka ya, na nodra dau veinanumi, sa keimami ka lelevu tu qo, keimami sa qai dau nanuma lesu tale, isa, na bilo ti ya e vakaraitaka tiko e dua na yalo ya, se vakacava, marama? Yalo ni veiciqomi. Yalo ni loloma. Yalo ni veikauwaitaki. Donu, e levu na itukutuku e tiko na bilo ti ya. Dina sara. Isa, qai lako vata tu na veitalanoa, e. So na gauna taro sara tu ga, eda rairai vaka, eda na rairai beca beka, e. Vakacava na nomu siga nikua, na cava iko vulica? Ia, ya na veikauwaitaki dina sara ga. Dina, dina. Isa. Totoka, totoka vakaoti. E ka marautaki sara vei keimami na vakarorogo tiko nikua, neimami rogoca na nomuni talanoa, ena nomuni veiqaravi ena veiduidui tabana, dui ni veiqaravi mai na veivakavulici ena loma ni valenivuli, o sa qai laki gole yani ena tabana ni kena tuvani, na kena veilawa tu beka, e. Sa qai gole sara qo i Tuvalu, laki veivuke sara vei iratou na nodratou tabana, e. Ia na gauna oqo me vaka ni o ni sa vakamacalataka tiko ni o ni sa mai vakacegu. Au nuitaka oqo ni o ni sa vakacegu sara ga, sa na sega tale ni o ni se sauma tiko beka na nodratou email mai Tuvalu. E tiko beka e so na nomuni itavi o ni qarava tiko beka oqo ena vuku ni nomuni koro, na neirau veitalanoa tiko vata kei Jone Batiwale. Dua na ka noqu marautaka na veika e wasea tiko mai o koya ena vuku ni veitavi o ni qarava tiko ni o ni sa mai vakacegu oqo. Rawa ni o ni wasea mada vei keda. Vinaka, na 2010 sara beka, e? Ia, dua tiko nodra project na isoqosoqo ni marama tina ni koronivuli na Namara District School. Me vakavunakataki na vanua ni vakasaqa. Ko sara ga na sue ni vakasaqa. Rairai a sa kasura tu na vanua dau saqa kina kedrau ivakasigalevu na gonevuli. Sa yaco sara na gauna me sa ratou veisogota na tabana ni OHS, ni tabana ni bula. Ratou sa qai cabe ga mai vale qo na kena komiti. Kauti ira tiko mai na noqu itokani dredre qori, o Jone Batiwale, me ra mai kerei au meu veivuke ena kena vaqarai na ilavo me vakailavotaki kina na tara ni. Au sa vakadonuya, keirau sa qai cakacaka kei Jone na vaqara ilavo vei ira kece sara na wekai keimami, ira na itokani. Ra dodoliga mai, keirau sa vakavinavinaka kina vakalevu. Sa tara dua nodra sue ni vakasaqa vinaka, cere vinaka sara toka ga vei ira, vakavale vinaka. Tara vata kei na dua na nodra vale ni vakacegu na marama, vale lailai ni ra cakacaka tiko i koronivuli ena siga, e. Ia, na imatai beka ni project au se qarava ena koro, meu vakaitavi sara ga kina. Keirau vata kei na turaga ganequ qori. Na gauna oqo, au liutaka tiko na komiti ni tara ni vale ni talatala ni tabacakacaka o Namara. Sa soli vei keitou na itavi oqo kai na 2017. Noqu ivakevake tale tiko ga kina qori o Jone. Dua na komiti gone, komiti vinaka sara, baleta ni ra vuli vinaka. Ra cakacaka vavinaka, e. Sala Saratibau, neitou vunivola tiko o Eroni Dabau na Vunisaravi. Ka dauniyau tiko Romula Bulacokoco, ratou qo ratou se gone kece. Sa qai keitou cakacaka vata ga kei ira na qase ni lotu ni veikorokoro ena vanua Namara. Sa rawa na isoli keitou a nanuma me soqoni me tara kina na vale, 60,000 na dola. Sa maroroi tu na kena bank account. Sa waraki tiko ga qo na cakacaka ni tara vale. Sa mai tao tu ena soqosoqo a caka tiko qo, e. Io. Na temi beka ni ka me caka na soqo ni lutu ni qele. Na iyau vakavinavinakataki vei iratou na itaukei ni qele. O ratou ga mai na noqu koro ni vasu. Oya me na tekivu kina, sa qai tiko, sa qai veitaravi yani na itavi me muri, me daru tara kina na vale ni talatala ni tabacakacaka Namara. Oya dua na tale na project au qarava tiko na gauna oqo. Ia sa mai vaya keitou cegu tiko qoka ni sa vaka tiko qoka na noda vanua. Na noqu koro ni sausau, e veiyabaki dau caka tiko na isausau day, na soli ni baleta na veivakatorocaketaki na koro, e. Na gauna qo, yabaki sa oti qo, ka caka tiko na vakatorocaketaki ni taqi ni wai, na veitiki ni valenisoqo. O yau keu tu tani mai, au tu mai Tuvalu, na vakauti ga mai noqu soli. Ke sega, vaka na yabaki sa oti qo, sa gole sara ga i koro, na isausau day. Ni lai kumusulu, gauna vei tale ga ni da lai sota kei ira na wekani. Ko beka ga ya na vica na ka e qaravi tiko mai na koro. Totoka, totoka dina, sa veivakauqeti dina, e? Vei keimami, na keimami rogoca tiko na gaunisala eso ni vakayagataka tale na nomuni gauna mo ni veivuke lesu tale vei ira na tiko mai na koro. Dua dina na vuli levu vei keimami na vakarogo tiko yani. Totoka dina vakaoti na veika se tekivu sara tiko mai na 2010 ena tabana ni vuli vei iratou na Namara District School. E dua na vosa beka o ni vinakata mo ni wasea vei ira na veiwekani era vakarogo tiko mai qo, vuqa sara era sema tiko mai vakadra, vakavanua ki vei kemuni ena vuku ni veivuke ena nodra solia tiko mai na kena mai vakayacori na veika o dau veiqaravi tiko kina mai na koro kei na nomuni koro ni basi. Ia, keitou a sa vakavinavinaka, sa lako tiko ga na vakavinavinaka vakalevu vei ira kece sara na veivuke levu, na soli levu e lako tiko mai vei ira na tu mai taudaku kei Viti. Sa lako ga ina kerekere sa ra soli mai, baleta ni ra kila ni sasaga yaga. Na gauna qo e se sega tiko na italatala ni tabacakacaka o Namara. Namara e wili tiko na tabacakacaka o Bau na gauna qo. A sa kerei na bose vakayabaki mai Bau ena vica na yabaki sa oti. Sa qai tukuni mai me tara mada e liu na vale ni talatala. Sa na qai dua mai na italatala. Koya vakayacori tiko kina na sasaga qo, e. Io, sa vakavinavinakataki vakalevu tiko ga na veivuke levu sa yaco tiko mai. Sa mai rawa na isau ni vale. Sa waraki tiko ga qo me tara na vale. Ni se da raica vata i ke na yalo vata ni, yalo ni duavata. Totoka dina, ni da raica ni totoka na nomudou lewe ni komiti, era tiko tale ga mai na veivakabauti vei iratou na tiko mai tai, me ra veitokoni mai. Keimami vuli sara ga kina na veiyasana, na veiyasa i Viti, ena vuku ni yalo vata e tiko vei kemudou. Io, io, na bata na ilavo, e. So na ka dua ni varau ni valeqa na noda bula vakaveiwekani na ilavo na kena maroroi, e. Keitou sa maroroi vinaka sara tu ga na ilavo, na itukutuku ni ilavo sa ka vakau tiko ga na gauna e rawa mai kina. Na ka e rawa, na sosomi sa caka. Ke dua e vinakata mai qo ka me dua na itukutuku vakailavo baleta na vale ni tabacakacaka, sa rawa tale ga ni vakau ga yani. Vale talatala ni tabacakacaka. Rawa ni rau tarai na kena dauniyau kei na vunivola me rau vakarautaka me rau vakauta yani na vanua e vinakati mai kina. Ko na ka ya e dau bibi tiko na noda kumuni lavo, e. Na kena maroroi na ilavo. Dua na ka dau vakayalolailaitaka na noda soli ka na kena sini maroroi vinaka na ilavo se vakayagataki vakatawadodonu, e. Kena sala. E bibi ya. Sa totoka sara ga. Vinaka vakalevu sara na nomu wasea na tikina ya, e, vei keimami na vakarogo tiko yani, vei ira tale ga na tiko mai valagi, ena bibi ni cakacaka vata kei na solesolevaki. Totoka sara ga vakaoti. Ia vei keimami na vakarogo tiko yani qo, keimami se cakacaka tiko, keimami se tiko ena taudaku kei Viti, ena vuku ni noda dau lesu tale me da laki veivuke ena noda dui koro kei na noda dui koro ni vasu. Na cava beka e dua na nomuni vosa beka ni vakadre ki vei keimami ena vuku ni mami dau solia lesu tale neimami kila, se solia tale beka na veika keimami taukena me laki vakatorocaketaki beka neimami dui koro? Au nanuma na vosa vakatautauvata ni taledi na iVola Tabu, e? Na soli ni taledi. E? Keda sa vuli, da sa rawa ka, sa toso na noda kila ka vakacakacaka. Me vakayagataki na taledi kei na kila ka ena nodra vukei na wekada mai dela ni yavu. It's the principle of giving back, e? Da solia lesu tiko na ka, me vakavinavinakataki kina na vanua da cavutu mai kina, na noda yavu tu. Na Kalou ena vukei keda ena noda sasaga ni vakavinakataki na noda bula kei na nodra bula na koro se na itikotiko vakavoliti keda. Sa vakarautaka o koya na sala me rawa kina na noda vuli ka, me rawa kina na noda cakacaka. Na kila ka eda rawata mai kea meda solia lesu ki na koro me vakayagataki kemuni kina. Sa totoka vakaoti, e, na yalo ni solisoli, e, kei na dua tale ga na ka ni tukuna ya, meda nanuma lesu tale na noda yavutu, se da nanuma lesu tale na noda itekitekivu. Dina sara ga. Sa, era na marau, e, era na tiko mai na koro ni da raica ni da sega ni guilecavi ira na veimasulaki era dau cakava tu, eda dau vakila, e, ena dui vanua eda dau gole kina ena veiyasai vuravura, se da tu ena veikoro beka vakavavalagi, o ira na wekada era qarava tu na veiqaravi ena noda dui koro. Era yadra mai na mataka lailai, era na dau cakava, cavuqaqataka beka eso na masu, ena qai gole tu yani vei keda na kena veivakalougatataki. Totoka dina. Dina sara, dina sara. Sa, meda qai noda itavi ga meda solia lesu, e, dina kina vosa ni Kalou ya, ena ka ni veivakalougatataki na soli ka mai na toro na ka, se vakacava? Dina. Sa dina. Vinaka, vinaka vakalevu sara. Totoka na nomuni wasea mai na ulutaga me baleta na taledi, e. Ia, ni bera ga ni mai cava na nodaru veitalanoa, au nanuma ke rawa ni o ni wasea ga eso ga na vosa ga ni veivakauqeti vei ira na gone yalewa, e, se o ira beka na marama, au dau kila ni dau vakauqeti sara vakalevu ena neitou university mada ga qo e Hawaii na STEM subjects, e. Science, technology, engineering and mathematics. E dua ga nomu vosa ga ni vakadre ki vei ira beka na gone era dau tatalitaka vakalevu na veilesoni au sa cavuta ya. Dua ga na nomuni vosa ni veivakayaloqaqataki vei ira tale ga na itubutubu era sema tale tu ga mai qo ni ra kila ni so na luvedra era dau taleitaka na veika vakasainisi. Me matai mada ga na kena rawa, e. Rawa vua na koronivuli me solia vei ira na marama, vei ira na gone yalewa na tabana ni vuli qo, e. Ia, ke sa rawa, na sega ni dua na ka e tarovi keda mai na kena rawa. Na noda goleva na tabana ni vuli qo me rawa vakavinaka. E? Tabana ni technology, na veitabana tale ko e vaka e dau vakatabakidua tu ga vei ira na cauravou, vei ira na turaga, e. Ena rawa vei ira na gone yalewa me ra rawata. Na kena yalo ga me tiko vei ira. Na kena yalo ni vinakata na lesoni ya, kena yalo ni na qarava na kena itavi ena yalo dina. Qarava vakavinaka me rawa ni rawa vinaka. Sega ni dua na ka e dredre. Sega ni dua na ka e dredre vua na Turaga, se vakacava naita. Ena sara ga. Vakadua. Totoka, totoka vakaoti. Au marautaka tale ga na veika ni wasea tale tiko ga qo. E sema vinaka sara ga kei na veika wasea toka o Adi Eci Nabalarua ena Siga Tabu e sa oti. Ena nona vakamacalataka tiko na scholarship, e. Ko ratou qarava tiko ena tabana ni Tailevu Provincial Office, se Council. Au taleitaka na kena qai tukuni tale ga mai kina na tabana ni teitei, se na veika vaya ko e vakatabakidua tu ga vei ira na cauravou. Sa rau qai tale ga o ira na gone yalewa. Sa totoka, e totoka sara ga vakaoti. Da raica ni o Tailevu, au kila ni o ni liutaka sara tiko ga na yasana o Tailevu na sasaga kece qo. Ena kena soli tiko na scholarship vei ira na gone vuli kece. Ia sa tiko tale ga na vakatutu me ra sasaga vuli tale ga na noda gone yalewa. Totoka sara ga. Kevaka sa rawa vei kemudou na marama ni Tailevu, o ni sa dui rawata tu na nomuni dui tabana ni vuli qo, o ni sa ivakaraitaki vinaka vei ira na gone yalewa era sa qai tubu cake tale tiko mai qo. Totoka vakaoti. Dina sara, dina. Sa vinaka, vinaka vakalevu. Ia ni mai cava ga na nodaru veitalanoa nikua, au sa na solia ga na tiki ni gauna oqo vei kemuni, kevaka e tiko e dua na ka o ni se bera beka ni wasea, ni daru tekivu veiwasei mai, se tiko beka eso ni gadreva mo ni vakavinavinaka kina, se dua na ka o ni veiwaseitaka, qo sa kena gauna. Vinaka. Au sa vakavinavinaka mada ga vakalevu vei kemuni. Me vaka ga au vakaraitaka na kena itekivu, au sa dokava, au rakova vakalevu na veisureti. Na porokaramu cecere qo sa sarava wasoma, sa levu sara na ka au vuli mai kina. Sa vinaka vakalevu. Au sa vakavinavinaka vakalevu kina vei ira kece sara na veitokoni tu mai ena cakacaka vaqasenivuli, ena cakacaka vakadauraivuli, vei ira tale ga na gonevuli. Sa ra lai toka vakavinaka, sa ra cakacaka vinaka, sa vakavinavinaka tu ga, e? Sa vakavinavinaka tu ga vua na Turaga ena veika oqori. Na itavi kece ga me qaravi ga ena yalo vinaka. Na yalo vinaka kei na yalo savasava, e? Baleta na itavi na ilesilesi mai vua na Turaga. Ni da sa qarava tiko na itavi, da sa qarava tiko ga vua na Turaga, e? Da vakavinavinakataki koya tiko kina. Sa vei ira ga na gonevuli, duidui na ivakatagedegede. So na gonevuli e totolo sara na nodra rawa ka. So e bera. Some are fast learners, some are slow learners. Ira na slow learners qo era na qai yaco ga i kea. Dina ga ni bera vakalailai. Kena ibalebale na fail, se na sega ni rawata na veitarogi, e sega ni cavacava. E dua ga na itekitekivu vou. Mera vakauqeti, mera toso tale, mera toso tiko ga, mera toso tiko ga. Koya na ka beka ya mera kila na gonevuli, ra kila tale ga na itubutubu. Sa koya beka ga, sa vakavinavinaka vakalevu. Vakavinavinaka vakalevu vei ira na vakarorogo tiko mai, vinaka vakalevu, vinaka vakalevu. Sa totoka, totoka vakaoti na daru mai veitalanoa ena siga vinaka nikua, dua na ka na noqu, au mamarau, au sa beka mo tukuna, au sega ni, na levu ni noqu wili aua tiko me yacova mai na tiki ni aua oqo. Na nodaru sa mai veitalanoa rawa, sa veitaratara tiko ga mo Jone Batiwale, vinaka vakalevu sara Jone, na yalo ni veisemati, na yalo ni veiciqomi e dau cakava tiko mai na turaga oqo, vinaka vakalevu sara Jone, na yalo ni veiwekani kei na yalo ni veisemati. Ia, sa vakavinavinaka sara tu yani vei kemuni, Mrs Kunabuli, na veika o ni na qarava tiko qo, ni na marautaka tiko na nomuni vakacegu. Au kila ni sa tiko ratou na makubumuni, era solia vei kemuni na marau ena veisiga. Dua dina na rai vinaka o ni taura mai mo ni mai vakacegu, mo ni tu vata kei ira, era marautaki kemuni tale ga ena nomuni mai tiko vata voli e vale, kei na nomuni sema lesu tale tiko ki vanua. Keitou sa vakanuinui vinaka sara tu yani na lewe ni timi ni Talanoa with Doctor T, kei keimami kece na sarasara tiko nikua, vakanuinui vinaka vei kemuni. Na, sa vakanuinui vinaka tale ga yani na nomuni bula, nomuni cakacaka, nomuni qaravi itavi. Vinaka vakalevu. Totoka, vinaka vakalevu sara. Keimami sa loloma sara tu yani vakalevu i Samabula, vaka tale ga kina na isausau, kei ira kece na veiwekani ena tikina o Namara, ena yasana o Tailevu, eda mai vakarorogo tiko kina ki vua na noda vulagi ena siga levu nikua, o Mrs Viniana Kunabuli. Vinaka, vinaka vakalevu sara. Vinaka vakalevu, vinaka vakalevu. Vinaka, vinaka vakalevu. Isa, ra sema sara tiko mai qo ira na vuli oti mai na Adi Cakobau School. Vakavinavinaka tiko vei iratou na vuli oti mai Amerika, Mrs Varea, ni bula, ni bula vinaka, dou bula vinaka, Teca Cavu Barini, dou bula vinaka na vuvale na Vula Ca mai Australia. Vinaka, vinaka vakalevu sara na sema tiko mai ena noda veitalanoa nikua, eda gade sara tiko ena isausau. Marautaki sara ni mai matataki na isausau tiko na marama qasenivuli vakacegu, o Mrs Kunabuli. Au nuitaka ni o ni taleitaka na veitalanoa nikua. Au sa vakamoce tiko yani ki vei kemuni taucoko sara ni mai tomani tiko ga na noda veitalanoa me baleta na yasana vakaturaga o Tailevu. Vinaka, vinaka vakalevu, ni qai vakacegu toka. Vinaka vakalevu, ni moce. Isa. Vinaka.